Nou dekouraze. Virginie, mo ena 28 an, mo res Belle Rive. Dakor. Ki ou pou sante pou nou? Natural Woman de Aretha Franklin. Dakor. Looking out on the morning rain, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, it makes me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind, and you're the peace in my peace of mind. You make me feel, 'cause you make me feel, you make me feel like a natural woman. Mo bann premie motivasion pou partisip dan Vibes, sa a ete touzour ma ser, hein. Li, pou lezot konkour osi, toultan li pous mwa pou ale, ale partisipe dan enn konkour, sepa kwa, mo mari osi. Me dimoun ki vreman, ki deklanser de listwar de Vibes, se mo kamarad Damien, Damien Rose, li apele. Se li ki inskrir mwa a Vibe Maurice, casting Vibe Maurice, mo vinn odision. Se par li, ofet, li ki fer tou bann demars e tou, e tou. Mwa, mo zis vinn prezant mo lekor. Ah wi, mo ti pran enn gro risk, hein, parski, ofet, ti ena enn odision avan mo ti vini, mo ti sant enn gospel, an a cappella, sa osi. Mo dir, be, poukwa pa dan enn lot rezis mintnan? Aster, kan mo vinn fer Aretha Franklin, ofet, mo a presize ki se lavey ki mo pou vinn fer mo odision ki mo aprann sante la. Mo vinn avek sa sante la, bizin dir preske ek enn gro risk mem, dan lesans ki pa pe kone ki pou vinn sante la. Me mo kontan sa sante la. Ofet, mo ti get enn tifi ti sant sa dan The Voice. Mo kontan sa, mo redekouver sante la, ofet, mo dir, wi, mo pou al sant sa mem. Mo anvi fer sa sante la. Bon, be, se sa ki finn amenn mwa Aretha Franklin. Be, enn tit ki mo bien kontan e anmemtan, tou sante ramenn mwa toultan, mo kontan kote bann sante ki ena, ki ramenn mwa enn ti zistwar, enn parti ladan ki ena enn ti rapor ek mwa. E mo mari, Joël, li fer mwa feel like a natural woman, alor poukwa pa? Anfet, Virginie, se enn tifi ki telman, mwa, mo ena enn mank damour, me anmemtan, mo ena boukou lamour a partaze. Kan mo vinn mama, mo dekouver enn lot mwa. Donk, mo ena boukou lamour. Mwa, mo enn dimoun ki, mo pa difisil pou fer mwa ankoler, sirtou, hein, me mo bien kontan lavi, mo kontan dimoun, mo kontan koze ek dimoun. Me lamour, se le fil conducteur de ma vie, kouma dir, parski san lamour, qu'est-ce qu'on est, en fait? Me si mo kapav partaz sa, sant sa, be, poukwa pa, parski se, wi, mo enn amourez de lavi, mo enn amourez de jan, mo kontan tou kiksoz ki mo fer, mo fer, mo enn pasione, anfet. Be, se pou sant lamour, fer kiksoz ki mo pli kontan e fer sante, sant lamour, be, wi, se lapoteoz, kwa, se seki mo kontan leplis. Sa reprezant mwa, anfet. Mwa, personelman, mo pena okenn preferans, parski, anfet, mo bi se vinn rant dan lavantir. Me, par kont, mo bann zanfan inn dir mwa, mama, nou extra kontan enn artis ladan, si li retourne, to al ar li. Mem si ena lezot retourne isi, to pa al ar zot, to al ar sa dimoun la. Se Soprano, mo bann zanfan inn dir mwa sa, donk mo dir, be, si arive Soprano retourne, mo pou al avek li, parski lezanfan dabor, hein, seki zot deside sa mem. Talan, mo pa kapav dir, mo ankor demann mwa, se pa mo ena talan pou lamizik, mo panse, mo pou poz mwa sa kestion la. Mo pou poz mwa sa kestion la ziska mo mor, mo panse, parski mo ena, zame mo satisfe de, parfetman satisfe de seki mo fer kan mo sante. Donk, lamour, mo pou plis dir lamour pou lamizik kot inn gagne, seki mo lafami mem kontan lamizik, sakenn dan so liniver diferan. Mwa, mo ena enn tonton ti kontan ekout, apel José, ti kontan ekout Bob Marley, nou ti res dan enn gran lakour familial. Sakenn ti ena so stil, mo ena dan mo bann fami, ena mo mama, ena enn frer ki sante e tou. Nou ena toultan sa, mo bann frer, ser, kontan sante, nou fer lames dan dimans. Nou fer koral, tousala dan lakour. Donk, lamour la inn vinn koumsa, se koumsa ki mo'nn kontan lamizik. Me talan pou sante, mo pa kone kouma. Parski mo papa osi kontan sante, wi. Mo lafami kontan sante, donk mo panse inn vinn natirelman. Parmi lefe ki Vibe Maurice, kan inn gagn enn coach, enn bon lide dayer, ki zot inn inkli enn coach vokal, parski pa nou zis vinn zet nou dan larenn, vinn sante koumsa, sante, se pa zis, kouma Lindsay inn dir, se sant avek so lekor, sant avek so nam, kan nam ek leker, tousala inn konekte ansam, lerla ki to pas bann zafer. Parmi lefe ki inn aprann mwa tousala, me se ofet lakonfians an mwa ki dan mo kour, inn montre mwa ki mo bizin ena plis konfians an mwa. Kan mo mem mo pou kontan mwa, mo pou kapav fer dimoun kontan mwa, mwa osi. Donk, mo enn tifi, mo pa ti ena konfians an mwa ditou, hein, pou ninport kwa, pou ninport ki zafer. Donk, se avek kour ki mo'nn gagne, mo'nn kapav ena konfians an mwa, kapav konpran inpe kouma pou, mo'nn gagn enn baz kouma mo pou sante. Pa zis pas bann not, fer bann not bien, bien zis, non. Se tou enn travay deryer, kouma pou lezemosion, kontrol lemosion, pa met ni tro ni mwins, avek kominike avek lepiblik. Me tousala, sa inn aprann mwa, e Vibe Maurice, avek so coaching, inn montre mwa sa, me osi, imennman parlan osi, ki ranforsi mwa, inn fer mwa vinn inpe pli for ki mo ti ete kelke mwa avan. Mo ena enn lanfans ase konplike, parski mo viv dan enn fami rekonpoze. Me apre osi, mo ena enn moman dan mo lavi kot mo ti enn adolesant rebel. Me apre, mo vinn mama zenn. Mo vinn mama tre zenn, a 18 an, mo ti marye, 19 an, mo gagn mo premie zanfan. Be, vwala, Virginie, se enn dimoun ki ena enn siksesion de problem, ki'nn tonbe, me ki'nn releve osi, a sak fwa. Zame mo'nn les problem manz mwa, mo'nn esey tan ki posib manz bann problem la, mwa. E apre, ziska seki mo'nn zwenn Joël, mo lamwatie, ki, koumadir la, koumadir, bann, la mo'nn koumans, koumadir, instal mwa dan, gagn lastabilite, koumadir. Vwala, se sa enn tipe an brievman, Virginie. Ah wi, mo ti a kontan fer duo avek enn ta artis dayer, avek, atann, atann, tande bien la, bann artis la, la, ena Tian, ena Lindsay, Tian Corentin, ayo, Lindsay, ena Lion Klash, enn ta artis, ofet. Seki interese pou fer featuring ar mwa, mo korek. Mo ti a kontan osi fer enn album. Me ki biento mo pou koumans met mo lame ladan. Mo ti a kontan osi fer lamizik vinn mo profesion, kapav sante, partaze, kom dabitid, kontign res an kontak avek lepiblik. Mo artis prefere lokal, be, ena Lindsay Bagbot avek Tian Corentin. Ayo, Tian la, mo ti a kontan trouv li extra, sa, mo extra kontan li, sa santer la. Se pou so sinplisite, sirtou bann sours dinspirasion. Boukou, boukou artis, anfet, mo kontan, me sa de la, mo inpe pli kontan zot, anfet. Eric Triton osi, antan ki, we, mo bien kontan so lamizik e tou. Apre, internasional, me telman mo kontan lamizik, ofet, li pou inpe difisil pou mo dir kisannla mo prefere. Parski sakenn ena enn kiksoz ki diferan, ki zot amene, ki ple mwa plis ki dan lot la. Se le reggae. Le reggae, sa mo santi, sa enn lamizik ki mo kapav sante, mo alez lor sa lamizik la. Wi, mo lanbision, li petet tre anbisie, mo espere li realize, parski ler deziem ta rev fou pe realize pou mwa. Mo ti a kontan vinn enn de bann figir feminin ki reprezant le reggae. Ena boukou santez isi Moris ki sant reggae, me akote zot fer bann lezot stil. Me mo ti a kontan osi, poukwa pa, apre Lindsay, poukwa pa mont lor lasenn antan ki artis ki fer reggae. Ena enn ta reggae man Moris, poukwa pa enn reggae woman, idantifie mwa kouma enn, we, sa nana figir feminin di reggae Moris, poukwa pa. And I want you to know right now that I wanna give you some love. I wanna give you some good, good loving. Every 3 minutes, every second and every day. And every chorus was written for us to recite. Every beautiful melody of devotion, every night. This motion, mighty, ocean mighty, carry me in a wave of emotion. I ask you to marry me. And every word, every second and every third expresses the happiness more clearly than ever heard. And when I play 'em, every chord is a poem. Tell me the Lord, how grateful I am, 'cause I know it. For harmonies possess a sensation similar to your caress. And if you are